Bingelela abantwana bonyazi lwezulu baJehova wesasekuhleni iziqhuntshana unyazi kanye nabathanda unyazi lwezulu bonke emhlabeni jikelele. Manje ngicela isifundo isihlabelele 658 esisibheka uZulu esinye lusimakade. Ora sinehlabelele sinwa njengesihlabelelo. Lwaduma ulwandle usinya njengesihlabelelo. Thisuka bunazelo sinelwa njengesihlabelelo. Bantu bomhlaba usinelwa njengesihlabelelo. Yini gebelweni usinelwa njengesihlabelelo. Dedela ngelusinelwa njengesihlabelelo. Ngiyacela siqaleni. Sibona ngezwi uzulu livela emafwini esine lusimakade alisa ngezithunywa akuthi thuthu livele emafwini uJehova sibona ngezwi uzulu livela emafwini esine lusimakade alisa ngezithunywa akuthi thuthu livele emafwini uJehova asibona ngezwi uzulu livela emafwini esine lusimakade alisa ngezithunywa akuthi thuthu livele emafwini uJehova asibona ngezwi uzulu livela emafwini esinela simakade alisa ngezithunywa akuthi thuthu livele emafwini uJehova. Isigaba sesibili. Asibona ngezwi uzulu livela emafwini esinela usimakade alisa ngezithunywa akuthi thuthu livele emafwini uJehova asibona ngezwi uzulu livela emafwini esinela usimakade alisa ngezithunywa akuthi thuthu livele emafwini uJehova asibona ngezwi uzulu livela emafwini esinela usimakade alisa ngezithunywa akuthi thuthu livele emafwini uJehova. Isigaba sesithathu.
asibona ngezwi bheka uzwi livela emafwini esinela osmakade alisa ezithunywa akuthi thuthi ivele emafwini oyeza uJehova asibona ngezwi bheka uzwi livela emafwini esinela usmakade alisa ezithunywa akuthi thuthu livele emafwini uyeza uJehova osibona ngezwi bheka uzwi livela emafwini esinela usmakade alisa ezithunywa akuthi thuthu livele emafwini uyeza uJehova esibona ngezwi bheka uzwi livela emafwini esinela usmakade alisa ezithunywa akuthi thuthu livele emafwini uyeza uJehova. Isigaba sesifunda manje. Asibona ngezwi bheka uzwi livela emafwini esinela usmakade alisa ezithunywa akuthi thuthu livele emafwini uyeza uJehova osibona ngezwi bheka uzwi livela emafwini esinela usmakade olisa ezithunywa akuthi thuthu livele emafwini uyeza uJehova sibona ngezwi bheka uzwi vele emafwini esinela usmakade lisa ezithunywa akuthi thuthu livele emafwini uyeza uJehova sibona ngezwi bheka uzwi vela emafwini. Ngiyabonga bangcwele siphela lapho sihlabelela. Ngiyabonga kakhulu Nkosi engibusise.